Maxine. Hello. Maxine. Hello, Maxine. Beautiful eyes, anak. Beautiful eyes, dali. Maxine, mama. I love you. You love me. Si Maxine ang baby namin. Love ni mama. Love ni papa. Kiss namin si Mama Maxine. Hello. Ay! Marunong na ang baby. I love Maxine. We love Maxine. Uy, si Shay Shay. Alis din, Shay. Uy. May tatlong baby kaming nakita. Si Maxine, si JC, at si Kuya Mark. Ngunit ang isa ay babae pala. Siya si Maxine na nagsabi ng kwak kwak. Kwak kwak kwak. Kwak kwak kwak. Siya si Maxine na nagsabi ng kwak kwak. Maxine, hello. Uy, bakit mo kinakagat yan, anak? Ay, sus, pakit. Beautiful eyes, anak. Maxine, beautiful eyes kay mami. Maxine, beautiful eyes ka kay mami, anak. Hello. Hi ka mo kay daddy, dali. Hello, daddy. Asan si daddy? Maxine, asan si daddy? Ha? Asan si daddy? Andun si daddy? Ha? Hanap picture? Hanap picture ni Maxine? Maxine.